Eelmisel nädalal toimunud kuristiku valimiste võitjaks osutus erakond. Et siis meie võitsime selle valimised, jah. No ma tahaks väga täna kõike selle eest, et te meid valisite. Ja no jess, no me teeme selle Eesti nii heaks kui võimalik, nagu et see on ikka täiesti lõpp. Suur tänu teile ja tšau, no. Suured tänu kõigile osalemast ja hääletamast. Uute kohtumisteni!